Videos de tocando casas, la segunda parte. Te la pasé a borrar. Ya. Tócale a Gustavo, ¿no? Ya. A ver, yo voy a decir. Videos de la segunda parte tocando la casa de Gustavo. Ya. Toca. Toca, ¿no? Misión exitosa. Ahora el mío. Esta vez yo voy a grabar a Giovanni. Ya. Esta vez Giovanni va a tirar una roca a una casa y va a tocar la casa. Miren cómo suena. La misión fue exitosa. Ahora Franco. Ya, te grabamos de nuevo. Anda. Videos de la tercera parte. El de Franco viene. El de Franco en la tercera. Después viene el mío, que es la tercera. Corre, Franco. Ya, al de la vieja picante. Tírala. Buscando otra piedra, parte 2. Ahora la voy a tirar a la vieja picante. Se cayó Franco de hocico. Puta, no se pega ninguna. Ya, esta vez vamos a tirar más piedras. Ha sido fail. Vamos a tirar más duro. Está dura. Como vamos a hacer la canción. Dura, dura, súbame mi dura. Esta sí fue una misión exitosa. Hicimos el video completo.